Lijepi pozdrav! Danas ću vam govoriti o stresu i djeci. Naravno, ovo što ću govoriti možete iskoristiti za sebe kao odraslu osobu. Prvi i najvažniji korak kada smo u stresu, bilo mi odrasli ili naše dijete, je napraviti odmak od stresne situacije. Što znači odmak? To znači da odemo u šetnju, da poslije posla se nađemo sa prijateljicama, učinimo nešto što će nas ispuniti, što će nas fizički i misaono i emotivno odmaknuti. Izmaknuti ćemo se iz stresne situacije i činiti nešto drugo što će nas nahraniti. Naravno, puno pomaže izventilirati taj stres, ići trčati, razgovarati sa ljudima u kojima imamo povjerenje, povjeriti se, isprazniti taj teret iz sebe. Međutim, vratila bi se na odmak kao prvi korak. Dakle, ako nam je dijete pod stresom, u vrtiću, u školi, ako mu se doista događa nešto što naše dijete, vaše dakle, ili moje, ili neko dijete možda s kojim radite, opterećuje. Ako vidite da je djetetu trenutni stres, sasvim je u redu da to dijete, ako ste roditelj, izvadite na dan, dva iz vrtića. Sasvim je u redu da jedan dan dijete ne ide u školu, ili ako ste odgojitelj, učitelj, da podržite i preporučite roditelju da primjećujete šta se događa i da sasvim, podržavajuće kažete da je ok ako djetetu treba odmak da jedan dan izostane primjerice iz škole. Šta znači taj odmak? Naravno, ovdje ne govorim da ćemo podržati izbjegavanje učenja, izbjegavanje testiranja, ispitivanja i sl. Ne. Govorim o situaciji kada primjećujemo da je djetetu nešto previše. Tada je vrlo zdravo ako nam dijete uporno govori da ne bi u školu, ako vidimo da se i saznamo da se nešto događa, dati djetetu vrijeme za rekuperiranje, za osnaživanje. Da taj jedan dan dijete bude doma uz vas, uz koje se osjeća opušteno i sigurno, ili uz baku, djeda, uz neku drugu osobu uz koju će dijete vratiti svoj unutrašnji mir, svoj osjećaj sigurnosti i presložiti to nešto što dijete opterećuje. I moći se vratiti u školu mirnije, osnaženije i biti spremno sada rješavati taj problem, tu situaciju koja izaziva stres ili frustraciju. I sada kad je dijete ponovo se vratilo u svoj mir, se osnažilo, sada ide rješavati tu situaciju. Okay? Povukla bi paralelu bilo sa djecom kada slabi imunitet kad se razbole, bilo sa nama odraslima kad se razbolimo. Primjerice, da li ste primijetili da ako vas počne hvatati kao nekakva prehladica i vi odmah odvojite vrijeme za sebe, odmorite se ako vam treba da se odmorite ili naspavate, odmah počnete uzimati C vitamine, možda ako vidite da vas to hvata, jedan dan ne odete na posao. Vi ste nakon 1 ili 2 dana opet u elementu. Opet imate energije, zdravi ste, dobro ste. A ako tu, ajmo reći, prehladu razvlačite, idete na posao, punom parom i nakon posla, radite sve što treba, forsirate se, tada postoji velika šansa da ćete se razboljeti i da to sad više neće trajati dan, dva, nego da nećete imati snage, da ćete s posla izostati 3, 4, 5, 10 dana. Ako niste, isprobajte. Kad vas tek počne hvatati prehlada i pada vam imunitet, učinite sve što možete da se odmarate, da se njegujete, da činite ono što vas ispunjava, što vas emotivno i fizički hrani. I vidite da li tada bolest traje kraće. Isto tako kad ste pod nekim stresom. Isto vrijedi za dijete. Kada pada imunitet, bilo da je stres ili neki zdravstveni, drugi fizički uzrok u pitanju, je potrebno odmah podržati dijete.
Kada je u školi nešto jako stresno ili u vrtiću, u redu je djetetu dati odmak i izvući ga doma. Vremenom saznamo o čemu se radi i osnažujemo dijete kako se nosi s tim. Ali zdravo je napraviti odmak. To je prvi korak. A o sljedećim koracima u nekom idućem videu. Budimo nježni prema sebi. Dajmo si odmak. Dajmo si odmor. Dajmo si sigurnost. A tada ćemo lakše rješavati sve što vas muči. Svako dobro.